Tore sani kok ya chini media saheb no mane tesa hambai mario. Ang je mchimo je chini je ro tabo je chwng mane je maising bai tongma jotono chwng bo mchimai no chwng bo mane chwng milebe ta chwng tongo. Je chini brom gwnang ADC ni EM Bobo Ranjan je monchu o 8-9 o je bung kok samo. Abo kintu bini political no tore ya bung bini je baithang jati no hamya homai jati no rokha kheni bono bung kok sabo. Are bono are bono chwng bono bung Tripura Motha soi soi khemi bini Tripura Motha no ha wari tinani kintu chwng abo mai sokya. Bung keha jati ni bo panda bo. Nwng je kuno political bo khe tongdi ang je khe jati ni kok sadi himo chwng kintu hajar bar bungno mane asibad ribo, tre bodi khe bung biskango samung tang thangma bo pana chwng uansugwi tongo. Tripura ha chini se. Chini se, chini se. Tripura rajyo chini se. Chini se, chini se. Agartala chini se. Chini se, chini se. Teliamura chini se. Chini se, chini se. Kanchanpur chini se. Chini se, chini se. Amarpur chini se. Chini se, chini se. Doctor Manik Saha go back. Go back, go back. Doctor Manik Saha go back. Go back, go back. Mukhyamantri Doctor Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha go back. Go back, go back. Doctor Manik Saha chini Reang rokno Bangladesh phaino chwng koseya. Koseya, koseya. Doctor Manik Saha chwng Reang rokno Bangladesh phaino chwng koseya. Koseya, koseya. Doctor Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha go back. Go back, go back. Manik Saha go back. Go back, go back. Ayuk lothok. Ayuk lothok, ayuk lothok. Tiprasa ayuk lothok. Ayuk lothok, ayuk lothok. Tiprasa ke. Jai. Tiprasa ke. Jai. Hai, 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 hai. Manik Saha hai, hai. Hai, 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 hai. Manik Saha Bangladeshi. Bangladesh, Bangladesh. Manik Saha Bangladeshi. Bangladesh, Bangladesh. Tripura rajyo chini se. Chini se, chini se. Tripura rajyo chini se. Chini se, chini se. Agartala chini se. Chini se, chini se. Manik Saha. Maising bai tongma jotono chwng bo mchimai no chwng bo mane chwng milebe ta chwng tongo. Je chini brom gwnang ADC ni EM Bobo Ranjan je monchu o 8-9 o je bung kok samo. Abo kintu bini political no tore ya bung bini je baithang jati no hamya homai jati no rokha kheni bono bung kok sabo. Are bono are bono chwng bono bung Tripura Motha soi soi khemi bini Tripura Motha no ha wari tinani kintu chwng abo mai sokya. Bung keha jati ni bo panda bo. Nwng je kuno political bo khe tongdi. Borom gwnang Bipin Debbarma, borom gwnang Sanjit Reang MDC, borom gwnang Pramod Reang. Borok ni kutui kok mankha, kok nukha, press meet o. Abo naki Doctor Manik Saha laibuma no rwkha mani rwsai manliya. Bo uddesho tongmaya. Phiyaba obono political issue swnamu. Sorasori besir bhag ni Tipra Motha, tai chikon chikon regional party. O kok norok bo nukhuna. Hingke obo ki bobo hai sana muchung borok to tabuk political issue no tlang thangkha. Tang kok philna muchung. Bono hingke ang media saheb biskango ang kok jora rini muchungma khe bose. Jara je sikito narok, jara je MLA khe tongnai, jara je montri pod mai tongnai. Borok to political bai mane payok bai tongmo ba. Kono Tripura ni Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha chwngno tini Tripura hani borok ya himo chwng mane maya. Mane maya, mane maya. Tripura rajyo soni. Tripura ha soni. Ang kok saprogwi, bo bai nang bosok kok saprogwi gana phaiwi. Khapangni khachuk rangchakni takhuk tai bukhuk song norok saimano nugo sio. Tabuk social media jug yakhaiba computer jug, adunik jug. Borok manob jib talo sogwikha. Chwng tabukbo Bangladesh ni phai hwnjak. A kok sabo sa, na swrang chatwi sao, na ang sao, na morok sao, na ang cameraman sao. O kok achaimani sal kisa swkang Tripura hasteni borom gwnang montri okra Professor Doctor Manik Saha ni khuktwi adim jati sinimung manjak, Bharat haktor bai medal yapharjak, borokni takmung, lupmung, musupmung, rwchapmung, changkolmung buini se kwrwng hwnwi sinimung manjak. Tripura hasteni laibumao o rikjak Raja Maharaja 184 jon bai hatwidul phaiphuruno borokni rajarok bai senapoti khlaiwi choba khlaimarok borokni laibuma haini bagwino Bharat haktor borokno sinimung yapharjak. Tamoni bagwi ba o kok perkha borom gwnang Professor Doctor Manik Saha obono rwksawino haste gwnangwi Bru yakheba Reangrok tini lama lama kami kami dolini simi chengwi nini ha, kami jora twi borokni khao dumani kok, borokni khao hapmani chor, borokni bwkhao nangmani agat. Obono no borok prokash khailaijak, chiriklaijak, salaijak, swnglaijak. Kubui kok sadi, tamungwi tatal sa, gosi damaya chwng. Obono rwksawino Hajra kamio tini borokni joro kusung kusung nana dabra tonglangnai, tak bwsa bwtwi busuk bwsa buyung sasong. O kokno khwnalaino gosi naimiya chwng Bangladesh ni phaimaya hwnwi borok lama himbotok. Puila nono khulumung chini channel habanago. Acha, puila no hambai chini media saheb no, chini Swrang Chati channel no. Tini norok je lama himlaimani, obo ki Hojagiri tero CM ni khuktwi de norok Bangladesh ni jora kaisa o phaio hinjakma twi da na bobo? Aboni twi no chwng tabuk tini chwng tam hinkhe chwng lokho lokho borokno twiwi je chini Doctor Professor Manik Saha. Bong je lai thangnai chini Hojagiri festival 33 tomo o bong je moncho sakao. Je aswk chini 19-20 dopha jati twiwi chwng ha sakao tongwi chwng chini Maharaja ksung ksung chini 184 jona raja ni loge chwng tongphi se. O Tripura ha le brao ni ya, brao le Bangladesh Chottogram ni phaimi se. Bru Reang rok le, Tiprasa rok le hiyamani karon chwng chini khao chor habo. Chwng chini khao khamo. Aboni bapano chwng tini chini desh basi ni borok rokno ba media saheb rokno joto je montri MLA khe tongnai rokno phano chwng naiye chini bagwi khaphang muktwi klai thung hiye chwng tini media saheb no mari hoyo. Chwng aboni twi no tini chini Hajra para o chwng sadharon borok bangya hin phano chwng bono boni dukho ni twi chini kha khamani karon chwng kha no yok sanai bapano chwng jati no rokha khenani bapano chwng arbono chwng tini lama hinglai tongo. Tabuk je norokni o lama himmani yagulo Professor Doctor Manik Saha je o kok samano rosai nakhai ba rosai nahartun haiya khai chwng choba mwthakya, obtwi rok norokni kunu uansuk laima rok norokni tok kotor kolor rok tongo, okra rok tongo, nini BSCO tongo, nini Raikchak, ar sorry, toma toma rok tongo, ako sisukya. Bo norokni laibuma bahut kwbangma hai se. Bo rokni khuktwi le tma saklaijak tong norokno? Chwngno je saklaima khe bo se, chwngno keha NGO phano saklaiya kho ba keha montri MLA phano saklaiya kho. Chwng bektigoto chini je Bru Reang je jonom jati, adim jati je tongnai rok, chwng bodei phubo jodi kok jora ri rwya khe, jahate bung je samo abo soito no wng thanai hiye chwng je chini bektigoto je chini Bru Reang society ni hoite bo chwng khokbe chwng bole hamyama jinis le. Bobe sorbo chini sak wngya phano chini sak suk sabo wng thang phaimaio. Ye chwng bono kaso son ba panda no chwng bo hinyo. Chwng tini bo sudur bo lama Hajra paro hingmo smiya. Jodi se chini Professor Doctor Manik Saha je bung bo kok kromo de ha, bung kok deramo de ha, chwngno je Bru Reang rokno Bangladesh Chottogram ni phaio himo kotma no. Jodi bung tre ba media rokno lahoye press khewe chwngno sakhuwe khnariya se khe aini kok kromo se hiya poyonto chini bo choba thak bung kroi. Acha, acha. Chwng chini uansukma. Hingke tai kaisa kok kaka. Bo press meet khaiwi bo kokno rosana le bar. Chini Tiprasa ni bisingo no chwng nukha srai srai borom gwnang Bipin Debbarma, borom gwnang Sanjeev Reang MDC, borom gwnang Pramod Reang. Borok ni khuktwi kok mankha, kok nukha press meet o. Abo naki Doctor Manik Saha laibuma no rwksanai mani rwksai manliya. Bo o uddesho tongmaya. Phiyaba obono political issue swnambo. Sorasori besir bhag ni Tipra Motha tai chikon chikon regional party. O kok norok bo nukkhuna. Hingke obo ki bobo hai sana muchung nang borok to tabuk political issue no tlang thangkha. Tang kok phirna muchung nang. Bono hingke ang media se biskango ang kok jora rini muchungmo khe bose. Jara je sikito narok, jara je MLA khe tongnai, jara je montri pod mai tongnai. Borok to political bai mane payok be tongmo ba. Borok keha jati no tore ya be, keha political no tore mo bai. Kintu borok pho jati no le kha samo tong khna. Are pho borok je biskango je bortoman o chole tongmo ba, je borok ni abo je political ni kisu ongso no tore oi borok kok sa tongo. Kintu ba, are pho borok bono wngkha ha chwng borok no pho hinya kho. Bobe sorbo borok pho khapang uansukwe. Bole e che mano him chi dim chi dim chi phe no chwng uansukwi ma tongo ta ujara. Paithak sumu je Boboranjan EM. O Manik Sahani kokno je phirok thani. Bo phirok male obo ki norok jati bosongni bagwi norok right hinda bwkhao uansuk jati bosongni bagwi obo hai kheno kok sana nango da uansuk ya ba bo je kebengmani abo ki kebeng, please nwng kisa wng thangra di nini kok ani camera kho. Bo je kok samani Hojagiri bo. Bo Doctor Manik Saha o kok sama saya hwnwi. Abo le bahai ma tong nwng? Abo khe kunu mane political no tore oi sami kok ya, chini media saheb no mane tese hambai mari o. Ang je mchimo je chini je ro ta o je chwng mane je maising oi tongma joto no chwng bo mchimo no chwng bo mane chwng milebe ta chwng hing tongo. Je chini brom gwnang ADC ni EM Boboranjan. Je monchu o 8-9 o je bung kok samo. Abo kintu bini political no toro ya, bung bini je baithang jati no hamya mo jati no rokha kheni bo no bung bo kok sao. Are bono, are bono chwng bono bung Tripura Motha soi soi khemi bini Tripura Motha no ha wari tinani kintu chwng abo uansukya. Bung keha jati ni bo panda bo. Nwng je kunu political bo khe tong di, ang de khe jati ni kok sadi himo. chwng kintu hajar bar bono mane asibad ribo, tre bodei khe bung biskango samung tang thangma bana chwng uansugwi tongo. Khwnai mankha na khapani khachuksong obo nugwi mankha na. Jora jora phaikhai borok nono joto political bodol tei kisa uansukdi sao, sara Tripura o sao. Ang si sarinai, ang si mwthangnai, ang si yaksama rinai, o duti kichikmani, o yakla phatimani, o khwnai sengkharo rapmani, o mala sorkhimani, chwng sarinai. Phiyaba paithago o rotom hakra tana phuru khe phaidi sari rok phaidi phu, tamo mala phan gwnang chana phuru khe thani sari rok thani, tabuk khai Bangladesh ni se phaisi pho. Aswk pap khaikha borok. Montri MLA swnambwi abo swngmung tongo khapani khachuksong hai si kok. Ang bo kha sao. Ani ma babu bro yakha ba Riyang rok bai chwng kami kaisa kami ekdom Raihamsa hwnwi agi bo yang kami tongo tabuk kwrwi kha. Borok bai chwng mai solok lalaio. Ani nana dabra onek boyos gwnang borok rok thwibai kha. Ani babu prai thwimani 100 bosor, thwima bai bai khe bo tabuk 100 bosor kakha. 80 bosor o thwio, 20 bosor o wngkha. Hwnkhe bini busu ni ang waris hwnkhe bwswk balok khna, aboni busu hwnkhe bwswk wngkha na. Chwngbo nugo, chwngbo sibo, borokni laibuma, borokni kanmung, borokni lobmung, borokni kok samung, borokni nini mai kaimung, borokni mai ramung, borokni huk hokmung, nini huk rwmung, jotto rwchapmung bai mang jora kaisa o tabukbo tongo. Obono hamjagwi no Bharat haktor Tripura hasteni adim jati hinwi borokno Delhi o ringwi norok nukna. Nini kwbangma, nini 26 January, 15 August phuru rogo borokno tlango. Chwng nugo, phiya ba o Tripura hasteni borok gwnang montri okra borok, Professor Doctor Manik Saha khuktwi bahai khe o kok kasle mada kwlai kha, sititwi da sama kwlai kha, sabo mungsa khaimiya da hwnwi sai kwlang kha. Itihas laibuma swijak tun borom gwnang Doctor Manik Saha ni yaktwi o Riyang rok, Bru rok, adim jati hinwi sinijak phaimani itihas swijakna wngthun hinwi tini Narwai okra hisabe nahar laithani o kok koklai dera laikha khapani khachuksong. Khoroksa CM, khoroksa DM, khoroksa Prime Minister kok samani abo itihas wngo. Borom gwnang Biplab Kumar Deb garingo kawi mai chalangmani tabuk bo laibuma swinai swi tongo. Itihas wngo abo. Borom gwnang kok samani kaisa phano khibna kwrwi. Bini busuk bwsa o khontai manwi mano. Borom gwnang Professor Doctor Manik Saha ni kok bai je norok naki Chattogram ni o kokno jotokhon porjonto ang bul wngkha hwnwi gosi nai risa borokni choba mwthakya atwi mle. Atwino. Haini bagwino chwng nasiklainai, manjuklainai, nuklainai, khapani khachuksong o jorao kwcharjak borom gwnang oro o tam bumung kakanini? Dosrot Riyang. Dosrot Riyang hasteni joto adim jati tongnairok sudu Riyang simiya bosong dophano rokha khainani bagwi o chobao thansa wngna nango hwnwi no kok kwcharjak hai kwchar bwle. Harai no kwchar o. Chwng nailainai manjui tongdi norok tabuk bosok jora thanglainai yango. Chwng o.